Oye, para entrar al gimnasio. Claro que sí, bienvenido. ¡Ay, no! ¿Desde cuándo se volvió entrenador de gimnasio? La pregunta es, ¿por qué tenía que venir a mi gimnasio? Ok, vamos a empezar con este peso para principiantes. Pero yo ya soy experta. A ver. Tú solo eres experta en romper mi corazón. Ya solo me falta una. Vamos, dame 100 más, 100 Ay, más. no, pero yo estoy cansada. No me importa, 100 más. Pero- Yo soy el entrenador. Oye, espera, ¿y tú por qué quisiste entrar al gimnasio? Me quiero poner linda para mi nuevo novio. Vamos, dale duro, dale duro. Oye, mira lo que te perdiste.